Бүлүү куоратыгар баар Петр Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэлгэ өссө биир саҥа экспонат эбилиннэ. Соторутааҕыта Восточный космодромтан көппүт Союз 2 ракета Бүлүү оройуонугар ойдон түспүт чаастарыттан бастакы булуллубут кэрчиги өйдөбүнньүк быһыытынан куорат түмэлигэр биэрдилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Бүлүү сирин уотун баай историятын кэрэһэлиир, Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл үс улахан хайысханан үлэлиир: Бүлүү айылҕата, этнографията уонна историята. Үксүн аҕалан туттараллар бэйэлэрэ. Туохтааҕына харчыга эҥин буолбатах. Көннөрү музейнай сыаннастаах диэтилэр даҕаны аҕалаллар. Быйыл Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл биир улахан историческай экспонатынан хаҥаата. Ол курдук, Союз 2 биир А ракета Бүлүү оройуонугар ойдон түспүт кэрчигин музейга туттардылар. Ракета ойдон түспүт кэрчигэ киһи доруобуйатыгар, ону тэҥэ тулалыыр айылҕаҕа туох да буортута суоҕун туһунан бэрэбиэркэ ыытыллыбыта. Онон бу ракета чааһа эһиги түмэлгитигэр хаалан өйдөбүнньүк буолуо диэн Роскосмос федеральнай космическай агентство үлэһиттэрэ этэллэр. В дар музею передан фрагмент двигательной установки, он весит около 80 килограмм. Мы нашли фрагменты, которые весят около 20 килограмм. Есть фрагмент, который мы нашли, он весит около 300 килограмм. Было зафиксировано 17 мест падения. За три полетных дня уже нашли 4 фрагмента, которые, в принципе, сейчас уже подготовлены. И завтра вот мы собираемся их вывозить для дальнейшей эвакуации. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.